mayambu ikunolomna kromzari ihak anobam rekha pamakon sakai city myama saliba mastaji tangkun kamapan yaiparaba numaizin numit wa meite council gi siksuba miphanlangam mari leinana meite kaminna se khuting thupiyo haizeriba hiram sida lamangran kacha asamna miphanlam panthukadori haizeriba miphanlam sida bangladesh amaso mema simnaw sing naksinabagi su WMC ke mihu sing yabikani mayamna so lagbiduna yawbiduna hana haizeduna nishin baga loinana pausinsari